lakle Inspector Ahan Ramakta the Inspector Tay Tabiri Basimu James Sagurjamna Taramok Sabulona Ikoknona Kurumjari Nasi Supuduna Laksari Inspector Tay Jamapan Gani Pumanga Subatangka Manipur Toliva Todo Watok Singh Athoga Kayagi Amadi Rilip Kemdali Owanagi Maramda Wari Paring Amamiam da Kudol Tamjakra Matunda Anobu Wari Paringda Athobagi Loinabi Ohum Suba Tanka Narangi Matek Amatang Hanjinjari Makatabish Yare Kamai Madu Masa Masagi Wapam Tari Kari Haridino, they the Kanana Kari Tingodun. Sir, Agi Wadi, Carino, Angamatau sing Mayam Lemna Basungam Drasu Carino, Mayam Poramana Carino, Lemna Raga Carino, Masiti Karawana, Tanaba Matamina Kanja, Bagiwani, there's a Borkanana, the Anna sounding at the Buani goes. Gamay, Maduga, the toast. Eh, Kanano other likes. Eh, Kana was an sir. Sidi Ahal Amaga Carino, Nupi, Magan, Yam Pina Lider, sir. Coachalo. Carino. Punisher. I should some like Punisher. Pabon Koi, Ma Koi, some like under Lapio, which are she the lady? Still up you, still up you. I bungo. I quite near Sarah Mutunas again alive. I bungo, quite luxury. Oh, Pabon Maga, Linksambio, she let upon you. Karimatang. I bungo. Mapama Sida, Mona Mangang, Maga, Lapirambra. Karima Minkova. Maming Viranjita Kovan. I sure Maga Satkivan. Makoi Mapama Stigi Toki, Hidana Kero Lekai, Mina Tamlak Bagiwan. Even Makoi Lailaki, Madukatan Kanjagi Hidana. Pabon. Mahaklam. Adubu. Dali Badu, Karishukai Vidility. Karigumo Wakat Makam. Aduga. Makitung the Tanga of Kongtang Karagi. Karama Kongtang Karamba Pida Mamma the Mark Logo the Gay. Madutapio Hidana Lama. Todo Pata Wapam the Echo the Hadam delete. He won't Pata Wapam Hidam ni Hadam or Habu Wadi Natre. Mana Tamlong with a Hidam with a Mahak Masagi, Kalagadum Tamangan. I could show Magi Matanga, Aduga totally but Todo see Matanga. I could show Karatamninga. Wapam say, Masin, I couldn't Karatamning with the Kushumapam system, gay hiding a lally when you won't. Pabon, Kashukabele, have you? Sumdo when you won't. Ranjita, Himon. Ay Sanupani Adubu Sanupasi Maraibok Tiva Hagadra Maraibu Pava Hagadra Lebakiwina Ato giving toll Pangana Mahaksatka Sanupagi Mamina Devan Hainakoi Adubu Sanupale Kitramatung de Kuigi Mungasida Kairo Lekai Miam Punamasu Misho Sang Bahagadra Masi Kari Hagadabano High with the Dion Tony Kaija Krabawan Mina di Tabada Masa Mamo, Tatita Tina Tova, Masa Mamo, Nushi, Kang the Buggy Mong the Sutaraban. Pabon. Wapam singer do Adumokabi. Aduga Pabon. I couldn't Tazari study to do Hinona, Ranjitana Pabun Koyaduga, Ima Quibusuyam, Holamagi Wapam Dinati. Karito Gudagi, Mahak Masama Tanta Shija Kibana Parabra. Natragi Yum Taduk to Chat Kibana Parabra. Masina Tragana, Mahak Masama Tanta Sizerigi, Masigima Tang Poverty Quida Haramale Duboy Quina, Mahaki Wakal Fatan and of Haikibadili. Hibumo. Masa Matanta Sizerege, Masa Matanta Tawai Tazerege, Habidi, Masa Ngak Janaba Masa Kanjanaba, Mahak Landi, Haino Unabagi Kuda Mamani. I bungo Quaidina, Taxabagi Wapam delete. Mahana Laklam Labanina, Pari. Ibungo Koisu Karakambiro. Aduga, Atsumbaran si Sagaina, the Punamonamayam, Subichar Tobungamti. Adubu Mahana Mapamasida, Chat Cree, Hiba Power, say Kushupang Badagi. Mahana Karino Karahena, Hajilamba Taragadi, a Kushuibungo Kogi Mamang de Kaijabale. I bungo Wapamase, I Kajitang Hajagi, La Lichumi have the Dibungo Quina, Lepu. Tangai Sengnama, Isa Nupa Adugi, Mahak Lake Hida, but the Pangadori Lupa Lactara, Aduga, Tabak Adugi Matang the Dibungo. Masi Punamakshidi, Pangpam Tokpa, Lopam Tokpa Habadudi. Ekoi Mama Mapan. Mahaki Luinabin. Pumnamagasi Kanaraga Luini Yabangaktan. Hibung Adubu, Mark the Pau Pongadaba. Ekoiga Mago on Chinan Wadi Sanabamatam, Ekoigi Wamana Tanindaba. Masini, Quadi Luri Wapam Sevo. Babung, Paredudi. Babung Kogi Wapam Sui, Sweden and Mactazage, Babung Sodumak Wapam Sing, say Babung Sendagi, Hibining Wapam de Kodabi. Ibungo. Haujikan Mogi, Madame the Wangang, Heba City, Hibungo. A hive Queen of them Lalan.
ꯑꯇꯥꯕ ꯑꯎꯕꯅꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯃꯧ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯋꯥꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯧ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯗ ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯪꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯁꯤ ꯉꯥꯡꯕꯗꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯁꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯨꯔꯨ ꯇꯧꯗꯅꯅꯦ ꯀꯅꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯒ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯄꯥꯁꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯣꯟ ꯑꯊꯨꯞ ꯈꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯃꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯅꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯔꯟꯖꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯅꯦ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯣꯛꯇꯦ ꯈꯣꯠꯇꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯉꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯂꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯏꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯐꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯐꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯒꯗꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩꯒꯤ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯝꯂꯞ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯖꯕꯗꯨꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯄꯣꯛꯇꯕꯅꯤꯅ ꯅꯤꯉꯣꯜꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯃꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯗꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜꯕꯨꯗꯤ ꯎꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯅꯤꯉꯣꯜꯅꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛ 10 ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯨꯟꯈꯤꯗꯧꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯕꯛꯇꯨꯕꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯃꯥ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯥꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯕꯨ ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯥꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯅ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯥꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯔꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯖꯨꯀꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯊꯥꯖꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯗꯤꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯊꯥꯖꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯍꯪꯉꯗꯦ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯛꯇꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒꯅꯦ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯊꯥ ꯏꯈꯠꯄ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ BPLꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ AYF ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯩ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯁꯦꯜꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗ ꯀꯔꯤ ꯐꯪꯉꯤ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯆꯤꯡꯌꯦꯟ ꯊꯥꯎꯌꯦꯟꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯉꯤ ꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯔ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯔꯁꯨ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨꯗꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯌꯦꯟꯕ ꯌꯦꯟꯗꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯐꯪꯉꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯁꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯖꯗꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯍꯧꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯈꯥ ꯇꯝꯖꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯔꯅꯦ ꯌꯨ ꯈꯔ ꯊꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯇꯧꯏ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯁꯨ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ ꯂꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯄꯣꯠꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯕꯤꯔꯤꯕ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯥꯅꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯆꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ
ꯐꯅꯌꯥꯝꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯧꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯖꯠ ꯁꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯏ ꯆꯣꯞꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯃꯔꯩꯄꯥꯛꯀꯤꯅꯦꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯤꯟꯁꯤꯅꯅꯦ ꯄꯟꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯕ ꯀꯣꯏꯕ ꯀꯥꯔ ꯇꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ 이봉어 미 아마나네 떠게 야우나 칸게 야우나 칼락바 빵톡게 야우나 빵톡바데디 이봉어 미기 마망데디 숭우 우한드라수 숭강 강간드라수 이봉어 빵톡바디 야이네 아두부네 노마디 쇼이데나 강악한 롯베야로 마이부네 세 이봉어 피나 곱살가 꾸이나 그양 꾸이나 탐도리게 노마디네 쇼이데나 강악하니 로이나 망아시데네 포드로 따라까도리바니 도 이봉어 마시 마얌시기 칼루바데네 뚱다 라까도리바 파타능다 마얌도네 이마이시 까라이다 탕톡도나 탐가도리게 칼루바데네 아힝 또 마야바나티네 레키드라바 이사두기 니사도 노마 용 마삭 오호드바데 이마시 레팜 자풍 강드리바니 너미 캬니 소래 아타우바 민톤 피살라가 ngasi 파우바데 이사도 마도 마하바 닝싱도나 까빵 감드리바니네 이후네 망고온도데 텔리바 마학기 포토도 마마이도데 예응아가 밑아세 비꼬이 젠더나 이사시바 닝싱드나 까빵마도 이사두기 포토도 우르가 비다라오 야드레네 붕어 비다라오 야드레네 까리기노 이문가 시데 떠리바 모응마 떡시나 마시니도 이봉 아이코이나네 이사이 모 파티 하데나 낭닝바기 콧닝바기 마두기 와나테 이마 세가 마이가 아두가 아다가 하이밤 톡드로 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯤꯅꯦ 이봉어 ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯂꯧꯏꯅꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤꯁꯤꯅꯗꯤ 이봉어 마나 पैसा도 팡라바 마뚱다 마사시 훈토가 마나 마욤 팔로이도버기 마람시 레이브라네 이봉어 아무따 하요네 이봉어 아무따 하요네 이봉어 이마기 와프 그래도 좀 따자래 아두가 이마 아토빠 누빠가 마리 레이나데 나트르가 레이나이 하이바 섭자나 이마 코이나 캉봉 감드르가수 욤덕이 마나 타벅 차톡바 하이바디 아동기 자누빠 레이키드라바 마뚱 마시다 욤 타독투나 잣바 욤다 탱나 한질럭바 아두가 자톡 자신 더 보면 덤디 막 거기다 아야바 로브 나트르가 하이람바나 증바 가다이데기노 다이봉어 가다이데기노 난게 바봉실 레리고 아이 와땀비 가이제 다생나 하르바데네 마차 누빠드는 로르마노 빈 난게 바봉신 왕강방 감디도 난 강예다니 봉어 파라 수파트라수 마푸르베 레키다바시 이몽 마능다 레디바도나네 피로에 여우드리바 파우디 피 마수 상바 셋나데네 봉어 마세 코이기 샷나빈 마도 피 마수 상바 상다바 하이바 레티 마사세 तौरगा मा चटखिनी करिगुम कांदनने मसादो थोक थममेरगा अखोइने खरे लहोरदि कदाइदनो मा फा ठेक्ता चटखिनी हाइसु हाइरमोय कदाइ चलिनोसु खंगदे थेंगना हलकपा खंगदे ngana हलकपा खंगदे अखोइसुने हौजिकांदे सु महानबदि खरे खरे येंगम हौजिति मासु माइ थोकपा अखोइसु कोइ थोकपाने लेरि मरमदि कइनोदा माने खोइदा हाइनिंगद्रबनिने अखोइनासु करि हाइरुदोरिगे अखोइना मंगोदा करि येंसेलुदोरेगेबा अखोइना माबुने थाचन्दना कन्झन्दना मफम असिदा थंबसु पामदे अदु ओइरगदि माना मयुम पानखिगदौबा लेरगदि अखोइना हारिना लाकदोरिबा सेनफम खरदु अंगांग असिगी ममिंगदा फिक्स डिपोजिट थमगा थबक अदुना मनाउनु पाना तहोरगा नते इमुंग असिदा सेन खरा थोक्लबदि तोलो मचा मचा होरबदि अंगांग असिबु हयें मी ओइनबा सेमदा कानारोइद्रो मदुबु कानारोइद्राबा मदुदा माना यानिंगद्रिबसि करिगिनो अखोइदि मोंगोंदा थाजबा ngamdri मरमदि थबक तुमा तहलुरो मदगी लुपा लाख 10 दोमा पिसलुरो मादी मतोन थोखरनी मतोन थोकपने देनी बुंगो आइना हारिसि नंग खलुने अमुक्ता इमा खोइना हारिसिबु मसिबु खोइना ओइजबा थिब्रो नति सेलदुबो खोइना इचागी सिकिबगी पैसानी खोइ फंगदबनी मिगी सेंदोन सिंगे सना लुपा सागे गाड़ी थोगे हाइबदि नते दनै बुंगो यारे मामा वारिसि तोसि आई ताबदने कोकसे यामना आई लुमसले बुबो ngamdre थमोसि इबुंगो इंस्पेक्टर मानसु वारी खरदि सोइदना सारमनी इबोंगो खोइना अखोइना सारिबो वारिसिगा माना सारिबो वारिगा पुलप ताबिउ असुम मरांदि बुंगो खोइना खंबिउ अदुगा बिचारदि बुंगो खोइना तौबो ngamगदबा मानदे
sagai na te gi leiriba halaman sing puna mangna sunai khurai ton leiriba maya pumna mangna wafam asi loina khanglabani ai khoina kari gu mamat lot pa leite hoi maraga sidadi mi haibasi ai gi sumi adum leigani ma gi sumi adum leigani kairo lekai du da hangba matam dai khoi bu nungsibana ai khoi gi wangang pa yai ai khoi bu nungsida ba ma bu nungsiba mi na de khoi bu di kaya phana ngangune ge bungo ko mayam na hairibani macha mamauda sel asi sinaroi dori moina thokpa tawgadori thabak asi leihoriba macha to ma ngau basida piraga mau asi opi ne bidana tanthokpadori haibana chingba kairo lekai da dum ngangna ba dum yaugani mado mi amaga gi magi wakhalon ai khoi gi de dugumba wafam amata leite ibungo khoina su hiramasi gi matang da nei nabidana karigumba thibi ge hairagadi ibungo khoina su thibi aduga ma basu wakhal tananaba yumda laga ma bu tongana kouthoga wari sabada ai khoi kari suibungo khoi de ge charoi ai khoi gi di afaba haibaduni aduga ibungo mauna ha mabu mapuroi ba kainaraga yumda kayam kuina phajalaga thamba ai khoi madugi chaina su dum khangani taibang mioi ba haibase mau amana mapuroi ba leiringai matamda mi gi mijengda mapuroi ba leiba amadi yengba mijenga mapuroi ba leikhidraba matungda nupi amada nupa naha sing yengba mijeng haibadu madudi aina maduda yamna naina na hairudraba suibungo khoin hena khangani khudong chaba haibase matam punamakta taibang mioi bana kadai da kari leiriba ge haiduna thi duna leiriba mioi kya marum sule adugumagi mikop adugumagi matam pungja aduda lakpa matamda ai imau no pina lang aduda thuba masung thuda ba haibadudi matam aduda soidana lakani thudragadi afaba haibidu oirani thurakpa matam aduda di mai sopkodori basi ma mathanta nati ai gi sagai yaun ai gi imung manung punamak loina lekha tarakadori bani adubu sega maiga haiduna ikhoida su tana ningdaba ma mathantana tongningba tauba aduga lei khidribado khoi gi su isa kobani lehori basisu isu kawbanina aikhoi gi phirep amadi lauba phabra khanduna tawbani mabu pogliba mama tharik tha aduga mabu pogliba mapa keso aikhoina chahi hali sheni bai hadana koi kauna dana leiribani nongmata su laktana masigi matang dai khoida wafam si hodok laba leiti hoi yumda di lai thabak thoram thokpanina mangani lehun aduga leikhidaba lana thoram numit adum lam tawpham thokpa khara adum tawraga ibai kaudana adum chatki adubu tawgadoriba thabak thoram sing asi matangda adu pami ada pami haiba ngasi phawbai khoida hairakpa leiti masina takpadi makhoina makhoigi macha nupi da karigumba kharadi makhoina insindana wafam masi makhoigi aningba pamba kharada chatlabra haiba chingnabagi wafam di aikhoida su laire adubu aikhoisu ngasi phawba makhoida call tawduna hangde aduga makhoi lakpa matamda sega maiga kamdau sige haibadu makhoina hainingdrabani ni bungo khoiso haidre masini bungo adudi wafam masi ibungo na su babung imaga lakpidana aina su khangjaningba wafam kharasu babung khoigi maikedi gaina khangjare adongi mauno pina hairamba wafam kharasu aina khangjare aduga babung aina khangdaba makhakti haibiyo ibungo kari khangdaba lei khoina laklingai sida khoina haibadi abadi loina haiganina adongi chanu padeban kari thabak toram mahana mamale bakki damukta thawai thariba kari gi damuktan karamna iho sida mahak yauki karamna mahak satki aduga matau karamna thawdoga du thoki nibungo ningsinglobada anirak khanna thamoi asida ningsingningba phawdrabaduga chillasina mukhana tamningba phawdraba wafam amani adubu tada leorge dudi thungan yorbanina changhoba tarine pare bungo haying amu ngana mu thenarase pare tada dudi ibungo choba halabra pabung ai hanjare nakoi thabak halakpasi khara ngana sumaina halakpana phaine yam thengna halakpadu ipadi madu pamdi ko thakna sadana ne thabak wana sururuga yumda su thengna halakpa fatta bai sei bungo amam mathengda loina thoidana khara ngana lakpa sidi aidi masine hena pami ko pam ai thabak loibagani dum lakchaba karigum matamda thabak tu
ꯆꯦꯛꯀꯣꯟꯗ ꯁꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯊꯣꯛꯆꯤꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯁꯨ ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯇꯥ ꯈꯝꯕꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯁꯤ ꯇꯧꯔꯝꯁꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯅꯕ ꯈꯣꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯆꯠꯄꯗꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯆꯠꯄꯗꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯃ ꯃꯊꯦꯡ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯤꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯁꯪꯒ ꯄꯪꯒ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯦ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯇꯧꯕ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯦꯕꯥꯟ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯍꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯔꯁꯤꯡ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯒ ꯅꯛꯅꯕ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯨꯝꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯄꯥꯂꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯤꯛꯄꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄꯗꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯁꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯆꯠꯊꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯏ ꯄꯥꯎꯅꯅꯦ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯏꯔꯨꯖ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯒ ꯆꯪꯉꯣ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯒ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯆꯪꯉꯣ ꯐꯅꯤ ꯄꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇꯨꯗ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯈꯔ ꯃꯟꯅꯦꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯨꯔꯦ ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯁꯜꯂꯣ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯂꯨꯄꯥ 4,000 ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯀꯥꯍꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯐꯪꯉꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯀꯣꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯈꯣꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯀꯣꯟꯅꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯑꯦꯗꯚꯥꯟꯁ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯊꯥꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯅꯁꯨ ꯆꯦꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯔꯤ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯧꯁꯜꯂꯨꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯁꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯦꯗ ꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯔꯟꯖꯤꯇꯥ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯐꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯖꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯣꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯐꯤ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯀꯣꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯑꯁ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯦꯟꯁꯟꯗꯨ ꯄꯤꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯏꯀꯥꯏꯁꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯁꯨ ꯊꯥ 2ꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯗꯣ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯦꯠꯄꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩꯗꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯩꯕ ꯈꯔ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯛꯀꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯨ ꯌꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉ ꯆꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯐꯧ ꯆꯥꯐꯝ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯧꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯉꯥꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕꯅꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯨ ꯆꯠꯅꯗꯦꯗ ꯔꯟꯖꯤꯇꯥ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯃꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯅꯣꯇꯤꯁ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯆꯍꯤ 9 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯄꯅ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯅꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯗꯦꯗꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯏ ꯂꯦꯡꯉꯒ ꯑꯥꯗ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃꯥ ꯇꯥꯅꯅꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ
पुनमक्सिंग अदु इपा इपुसिंग मतम दो हाइबद मफम असतगी मैतै लाख अनिरोम याइद लेंगदुन पूर सटकी हारिबन मफम असिद कनामत लेहौब नथि नुपी अंगांग खर खक अदुसु लेहौरिब नुपी अंगांग सिंग अदो मखोइना रूल तौरगा लेहौइ हारिबन मदुगी सांगलबा अखोइगी हौरफम अखोइगी हिस्ट्री मा लेख्रे अदुदि हारिबसिनदि लान चटके लान जाउरगे सिनिने मदुगी वाफम दु नति रंजिता तंगाइ मक फदरबदि योय अखोइ क्लब की नहा मयाम सुने असिद लंपाक्ता ट्रेनिंग तौरिसे अइदि येंबदि याम नुंगाइख्रे मखोइना तौरिबदि यामना फै मौक्सन्नादना फैसन्नादना अतोप लंबी अमद सटकदबगी सरो ममा लेबाकी दमक तौरिबस्ति यामना फै नहासिंग पुनमक्सिंग से मरै बाकनि हेन लुई हरकु मतमदा अइदि यामना थागलिबन अदुदि अखोइबसु हुंतोकलमलगा लान याउरुरगे सिनिने नंगी वतासिदि अदु हाइबा नतेदा हौजिक ओइरिबा हौजिक की फिबम से मसिगी मतंगदनि दै हारिस कदाइनो अइगी सिंग साबा लैरब्रो लैरबने सिदैदा इसिंदो अइ अमुक्तंग चाइथके कदाइ पिरोसिदा इरुजबगा लाइरिदा लान चटपगी वाफमदो करिनो ngरang नान तसो लेहौ तौदना युम मसिदा हिदा गुली लेबगी पेसाबु पिबा लोइद्रि लानगी वाफम म कन्न पंजलैजिबो करिनो ब तौरिसिबो रंजिता पुनिंग सोंथगन अइ ngasiबो लान याउरुगे हाइबा नथि तंगाइ फदरबदि हाइबगी वान यारे अइ अमुक्तो चाइथरुगे को सिगी सेनसिना करिनो ब तौदोरिसिबो इमुंग सिदा चलाई दौरिबा तौरिबा मयाम सिदैदा युम सिदा लेरिबा मी मसिंग सिंगा सेन थोकपना कनामत लेबसु नतब करिनो ब तौदोरिसिबो अस खांद्रेदा सिदी ममा कइदौरगे मोय पाबम नसा नुपासे ngasi thaba khalakpada imouga mokhoini wari sanabada khun ngakpa chatpagi wafam ama ibo maning da sum napi phandunu lebani mokhoina ngangnaba wafam do ibo khajik tang taini nachanu pase madudi nang wari khar saba phai karino ne haisibo kadai de khun ngakpa no chatkadoribo khoi saide di irang lebe sunatana irang leba leitaba natini हौजिक थोलिबा थौदो वाथोकसिंग असि नंगुद्रो नाहानगी थोलिबा थौदो वाथोकसिंग लेखिद्रिबा सिंग असि मसा मसागी खुन अदुदगी मी सिबा मसिंगबुदी अतोप खुनदगी लाक्लगा सिरिबा खुन गाकपा मसिंगनि हेलक्दिबनिने मसि खक्ता नथिने मरै बाकी दमक्तनि हाइदना हौजिक सिबन हाबकिदे खुन लेकाई नाहाके मथंग थोलक्तना तौरिबसे स्वाइगी सु नाहाके अमरुम अवांग थंबगी लंपाकदुदा सही अमम पाइदना अयुक्ता मोगी थरो ओनबी खोटबीदु यामना तौई नचानुपाना थबक चटपद सोइदना उरमगनी माना हलगलगा इमौ नुपीगा सानरिबा वारिदो आई चिंगने सोइदना मकी महाक मधु चटकदबा माले कदाइदगिनोदा आई वारी सागे मयुम मकई पालगा मचा लेरगा मधु तौबा याबरनी कदाइदगिनो मधु याबा नथि आई नने मुन्न तारबनीने मखोइना ngangnariba waduda ai chingnaba leirabani madunani neina nongonda howdoroglibase khoi adu phari aisu karino mukta I hangaga lore aduga himung asidane sheldi thoktrabanina isa sina talaga khoi punamakti hinglibani do nachanu pa tonbane na taurisina thakpaga chabaga mayamana tauribasida yoksandana masu sel thong khara tanana bhonarabadi imung asida makhoi anina khara tanchaladi phagadaba mana masidaida ya changakpaga ikhoida sel nirani ikhoida nidragana mamanaba kharaga kadaidagino mana thokpa ama hek tawduna thakchan chasilaga changakpa hairuraga ngangnuraga phururaga chairuraga kaidoruni nung asidi chanu pana chikon chatana talakliba senpham nung lengoi peklaga man honaraga imung asigi damak tawribase ai tasengnane chak sakho mamani sariba si saba ngamloidore kari tawrage moi pabung makhoi tongana sarage nati tongana leirage aikhoi thakpa ngamaroina imong no pisina hairabro madu makti haiba tade adubu pusalakliba senpham sin imong asida kaidaugadoribano suba nombadi yaudi khara warona haibadi tai mana hairibadu lanbadi natine adubu tasengna kari tawgadabano aton masina karino khara surdan nomdana tandana oirabadi makhoi su tongana hek pijakhraga makhoi ge ningba pambadu da thamlabadi imong no pisine koida kaya ngangningdriba sakningdriba
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯐꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯅ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯕꯗꯨꯅꯅꯤ ꯉꯝꯅꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯥꯛꯂꯤꯕ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯅꯥ ꯍꯪꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯤꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯦꯟ ꯄꯤꯌꯨ ꯆꯥꯝꯃ ꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯡꯈꯩ ꯄꯤꯌꯨ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯃꯔꯣꯏ ꯈꯔꯗꯨꯁꯨ ꯌꯣꯟꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯩꯗꯥꯡꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯇꯥꯡꯉ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯁꯤꯃꯅꯦ ꯏꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯅꯦ ꯂꯨꯝꯅ ꯁꯨꯡꯂꯧ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯒꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯨꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯔꯥ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯎ ꯑꯩ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯥꯎ खरा थेमु अदु नत्रबदिने आइना हारिबसिन यारे सेमोय पाबु थेंग तुमसिस इस मानगा दुमाइना हाइबोरे एखुसे करिसु लेथना खनबजानि युमसिदा मखोइना खरा सुनोमदना तालाबनी हाइदना nganglibani इस यामना फरोइदोरि कमदौनि तौरिबसि यारेनि तोनि ममा नंगु आइना हाइबदि मदु नतेने नचानुपाना लान चनिंबगी मोंग अमा तौरिबदो मदु नंगना वखल खरा ताना मदु याउदना नबदु वारी साउ हाइबनिने खोइ मोय पाबु आई सोइदना हायेंग सारगे हाय इबो चोबा खैदौरे नंगदि ngasi thabak chatrabro ima ngasi di thabak chatre saji khra lehau macham sum tawba lehau pharaga chalage na nangbu ngarang na chu hida guli chadana nangbu imung da leiba du kui diri daina amuk hana hora bro nati noigi hidak tu masing suna chaba chada bagana leiba du nangbu tawrabra ne bunga ima adugi nati hidak masing suna dum chaban adu ada tawri thabak sidi nung lengoi lepak thitpa khotpa ima singdo sum cholaga leibadуда amuk torok bajanida phare adudi nang hida guli di kamai toraba doctor gi manak to chatkadro asima doctor chatra su yani da sida pharmacy dagi hida guli khara dum lore lok macha lai ho macha ni da kasu toroida ai akoi thobi ga sum sanaraga adum phajarak chanida hayeng hakchet adum thabak chatpa dum yani da hai aibo lekai asida ne mi nimbu ngangnari sibo nangbo khun ngak pa chatpa khotpa ga hari du nangbu chatkadori ra ni bungwa kadai digi no deima khun ngak pa do lekai mayam gi na ha mayam loini yaunarabani na aikhoisu masing adum thabani da adu bima laihau tawduna leibani na ai chatlaroida khara lerega chatsira na tawban ngaikho na no masu nangbu sidagi thabak subane na chalaga khun ngapagi mafam da chalubrane nangbu numito dima chekon mafam da su thabak do irei leitaba haibadi lebak thichan ba ko chan manung lengoi gi thabak do adai da khoi nung lengoi chingbagi gari du da khoi na ha mayam haunaraga chatpani da tasingna di lan yauba lan songna ba nate mafam adu tawri du kamai tawri no karamna lan chali mayam tawri du kari no na haiphet yengo bani hai adu yadi maningi ne nanauna tamini nangni mafam du de lehawi harakpada aidi imadi kamlaksi thara nikpani ne chikonda thabak subane na chakhraga nati nangna mafam adu da dumai tawduna lei haibadudi imadi kari hoini nangna chatke khotke hairabasu imada hairaga nangbu chatfam thoktabrane ima ai thoina lan chatpanati ima yamna lokre haujigiri pakiram damse aduki matik lore ima yingsen bigadabana yingsendre tawbigadaba thabak pangthokpigadaba punamakna ne kari mata tawdre khambagi wafam su leitre aduga warosin purungna nabagi su kanago mamatana sendre mana thokpa dum asibna sirasanu siraga na thoba haiba mingcha tu piraga lupa lakh tara aduga thabak amam hauju phawagi di madu su kanago mamata piba su leitre imung manung ngaudana loina ngaunari imung manung puramba mi kaya di makoina dom to khiba matam de imung manung da awaba oi hori ibunga madu nang khang
ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯦ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯇ ꯇꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯣꯛꯂꯕꯁꯤꯡꯅꯅꯦ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯦ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯇꯅꯅꯦ ꯏ ꯄꯥꯎꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ ꯈꯕꯔ ꯀꯥꯒꯖꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯇ ꯇꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯥꯔꯤꯕ ꯄꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯗꯤ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯐꯪꯉꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯦ ꯂꯥꯟ ꯐꯪꯉꯤ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯇꯦ ꯃꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅ ꯄꯪꯀꯥꯞꯇ ꯀꯥꯞꯄꯩ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯕꯨ ꯐꯥꯒꯠꯄꯅꯦ ꯃꯤꯕꯨ ꯐꯥꯕꯅꯦ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄꯕꯨ ꯐꯥꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯏꯟꯊꯨꯔꯒꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯏꯟꯊꯨꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯏꯟꯊꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃ ꯂꯩꯉꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯟꯊꯨꯅꯤꯡꯗꯦ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯑꯥꯗꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅꯅꯦ ꯏꯪꯊꯣꯛꯅ ꯐꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯎꯅ ꯈꯪꯅ ꯇꯥꯅ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯣꯃꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯇ ꯇꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨꯅꯦ ꯑꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯅꯦ ꯌꯨ ꯈꯔ ꯊꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯄꯥꯟ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯎꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯧꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯐꯧꯗꯪ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯨꯅꯦꯅ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯍꯧꯀꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯎꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯊꯣꯛꯇ ꯌꯥꯗꯅ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯎꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯊꯦꯡꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯊꯦꯡꯂꯣꯏꯌꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯪꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯕꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯣꯝꯆꯥꯅꯤꯅꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯏꯅꯣꯝꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯗꯤꯕꯥꯟꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯦꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯊꯝꯃꯝꯃꯒ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎꯕꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯏꯅꯣꯝꯆꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣꯗ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛꯀ ꯆꯠꯇꯕꯗꯨꯗ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯇ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯪꯉꯒꯦ ꯏꯅꯣꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯏꯅꯣꯝꯆꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯑꯩ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯅꯣꯝꯆꯥ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃो ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯊꯥꯔꯒ ꯀꯧꯔꯁꯨꯅꯦ ꯀꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯩꯕꯨꯡꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯅꯣꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯣꯝꯆꯥ ꯏꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯎꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯕ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟꯁꯤꯁꯨ ꯆꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯐꯣꯟꯁꯤꯕꯨ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯐꯣꯟ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯐꯣꯟ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯑꯩ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯄꯝꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯆꯣꯡꯉꯤꯗꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ
ꯑꯩꯅ ꯃꯩꯔꯥ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯅꯦꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯅꯣꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯦꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯧꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯑꯒꯅꯦ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯍꯥ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯅꯣꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯝꯃꯒ ꯃꯍꯥ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯨꯗ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯇꯝꯃꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯂꯩ ꯀꯔꯤ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯍꯥꯟꯒꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨ ꯀꯥꯎꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯐꯥꯎꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯗꯅ ꯄꯔꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯔꯟꯖꯤꯇꯥꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯊꯝꯃꯝꯃꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ 이씨 그리노네 떨이시보 파먹노 쪽만에 아이보 그리노네 떠돌이시보 뭐이 파봉두나 그다이 저크러버노 컹데네 하이 아이 라이네 그리노 아이네 딸이 뻑시보 하 마상암데는 레이 하르가 그리노 마부 까나노 아 마카롬드기 까나이 마사싱노네 두가 zat키나 하리시보 뭐이 파봉 아이쇼 아마타 강옥데 코이 또 미네 탐바니 아이쇼 마이라 상다 토우버니 이몽노 피시나 까티엔데 토리 말레 그리노 뽀체 라우루이예 아나바도 상드노 코트나 레이가다 하르가네 마수 타복 자토로 말해 할락보다 레이람드레드나 파리에 보직티 폭파 파리 아무것도 아이코네 까리노네 마기 폰 떠보다 짰더라 까리 하려봐 폰 떠보다 스위치오프 하래 하이 스위치오프 하래디 소이드나 잘라마 수야이 라네 헥타 칼레곰지 마펌 마두들 레이버 마탐데 코노 폰 뻑톡톡 선바주 파로이 마나 까리 하리 하이브도 옌고 다레드나 아이쇼 사이복동 토가 लेकायसी कना करी चटकी कदौकी हाइब पाउदो अमुक तारके इरांगसिदी यामना फतरे एम्बुलेंस गाड़ी ने मफम अदु ताना लोना हाइजनरिबा सोकपगी पूरिब्रा असोकप लौथोरकदौरिब्रा करी तौबा यावरबनो सोकप यावरबरा करी तौबा यावरनो हाइबसु खंगद्री हाइसु पाउ मत लौरकीगे मसा नुंगाइती हारगा युमदा लेगेद्रा हारगा ममा नंगबु नहान अइनो वारी साउ हाइबदुबु मोय पाबुंग अइनो वारी लोइना सारबनिने अदुगी मतुंगदगी मसा ngamde हाइदना युमदा लेरिबदुनिने मसा नुपी पमदना लेहौदना सुम युमदा लेहौबदुदा आइदी अदुमाइना चटकने हाइबदि खंगुद्रेने यारे सिदने यामनो वयामनो कुमसी करिनो हाइबदु येंगे दो मा चमिनरिबि सिंगदु कनानो पाउलोंनो न बतौगे अदुगा तंगाइ फदरबदि किरण धारगर करिनो मफम अदुदगा दैब्रा खोटप्रा हाइबदु येंगहनना बतौगे नसा नुपा हिदाक गाउबदुनबो करि तौदुनो माना करि थिरुदुनो करिनोने तौगदौरिबसिबो माइ फिमाइने पाबो चोंगिसिगा करिनोने तौदौरिबसिबो कनानोने हेमा छिदि बोबोय कैदौरे बोबोय तेमा नखोइगी देबानदुबो लेट्रे हाइसिबो चुमरो कइनोने अदुबो वानेना देबानदि सिदगी थोखिबो कुइद्रिना हाइसु आदा खुंगा पांगामन हाइरपनि पाउसे कन्फर्म होइरबरा खंगे हाइदना दरपनि तेमा देबाने हेबसिदि चुम्मा मालेदा करिनोने हारिबो पाउसे तेमा देबानदु युमदबो लेक्तबा नत्रो युमदबुदि लेक्तेने अदुदि सोइदना चुम्मनि खुनगाकपा याउखे हेबसिदि चुम्मब्रो खुनगाकपा याउखेब्रा याउदबरादि खंगे नुमिदा वारम थोखिबदगी निने बुंगो हौजु फावबदा पाउ लौनबदा पाउ करिमता फंगद्रिबनिने आइतेमा सोइदना चुम्मनि एम्बुलेंस तने सोपसिंग अदुगा थवाइ याउदबसिंग लोइना हॉस्पिटल दा पुखरबनि अमुक्तंनि चेक अमता तौथोपियो तेमा आइना हारि पाउसे सेंगबनि इते मोइबगिने आइ पाउसे हाइबनि यारगदिने हॉस्पिटल दा चलगा अमुक्तंग चेक तौहनिंग आइ थमगे को तेमा फरे करिनोने हारिबो पाउसिबो असैने पाउसे कमाइना तमदोइनोने तौरिसिना इफागी बुंगो देबान नंदी नई बाकीदमक थवाइ थादोक्तुना चलेरो नंगी पोकपदगिसु नंगना मांगोलनी खिदेने नमादसु नंगना लान चटके हाइरमदे नंगना करिगी तुमिना लान चलिबनोने इपागी बुंगो
थोना पामु क्रेड को न थोना लइए नंगिदमक्तदि नपाना चाउथोकचै अदुबु नंगना करिगि लोना लान चलिबनोने नपा आइगोंदसु हाइरंबा याय नमादसु हाइरंबा यायदना करिगिदमक्ता नंगना ओ लान चतदा आयेत पिरकनी अथिंग पिरकनी हाइदुना नंगना लोना चलिबनिने इपागी बुंगो नंग थमोइदि कनमल्लिको बुंगो असुमना नुंसिरबा इचादो थवाई थादोक्तुना चटखि बुंगो इंस्पेक्टर अदुगी मतुंगदगी मियाम पुनमना हैरांग लेरांग कत्तुना लंबीदा इचाबु ओके थवाई याउद्रबा हक्चांगदा अथौबा हाइबा मिंथोन पीदुना माइकई कयादगी हौनरुबा लेतना इसिंग इचाउगु मियाम पुनमंगना थोमजन्नखि लाइरबा संगायेदो पिक थनखि महाकी थवाई याउद्रबा हक्चांग मियाम पुनमंगना मियाम मानदना मागिदमक्ता तोंगानबा मफम अमदा पोलोइखि यंगोय ngasisu ichaki mongpham aduda duk thamai thadana mabu ningsingduna leiribani adu icha kaktanate ai isagumlaba kaya mathokna leiraba kaya nomugi thawai thari mama lebakidama magi mathakta ama amagi mathakta ama madudagi miyam punamana kaunaki mathang kaunaki mathang adumak kauduna adumak satkigedoribra अदुगा इमुंग असिदना महाकी फंगदब लुपा लाख तरा अमदि थबक अमा हापकनी हाइना लाउथोखिबदुगी वहाउदुगी इमुंग असिद तौरिबा मोंग मतौ असि मसिबो अखोइना लालिब्रा कनाना लालिबनो इमुंगो पुनमक सिंग असे अचुमरान अमुक्तंग येंबियु सागैनसु वारक वाते मंगम लोइदोरि विचार तौब मंगम लोइदोरि कनाना वाकतकनी कनादा हाइरुगनी इमुंगो फरे पाबुंग खोय हौजिकिदि यौबिरो आई सोइदनमकी करी लेबगी हाइबदु यंगसिनजकी इमा अदुदी फरे बुंगो अचुमरान अमुक्ते येंगबि बुंगो अखोय करीगुम मने इसागे लंथुम पांबा लेते कोइ बुंगो अमुक्तदी यंगसिनबियु फरे इमा कोइ योबिरो Lakle Inspector Lakle Inspector Tayar Uthanaba Kanbinaba Thank you sir Welcome Uthanaba Anana Thagachari ngasigi Inspector Tayai Chamapanga Nifuga Taruk Suba Tangkak Tabiriba Singh Ngasigi Tangkak Tabiraga Adona Fawiba Wakalon Singh Comment section da comment Tambiramo Anana Thagachari Ngasigi Tangkak Asi Nahangedigi Kazitang Sangba Tangkak Amojere Tangkak Minute Nifuga Nipan Haijabatare Haijarabada Thagachari nahangai dinipu saida dum loijabane do wari paringsi wari liriba wari do loidragadi nongai roido batanja amada pallaga leidorba haibutare aduna minute nipana ma kachere thank you so much Thagachari punamang si wari se tabira kari fawi boge kunjarani devi Thagachari thank si live yaujare na thank you yaubi boge da mak adaga manitombi Thagachari bala longjam Maibam Sakun Tala Wangkai Ningtem Pukimapan Thagachari Premchan Wangjam Thagachari Iri Paki Furop Kidamak Thawai Kat Kraba Thawba Laiwai Kraba Devangi Mong Manungi Warishitabadam Ngairi Intakpiri Thagachari M. Bimola Devi Sir Inspector Tayai 946 Subasi Amna Artilei Si Magi Nupi Su Mapana Tabak Hablakanda Wari Mayambalana. Anyway, Thagachari comment Pivirakpa Thagachari Madam Bemola Wari Senungsi Natapirakwa Motum Promila Thagachari Anana Mangalima Intozam Thagachari Nibarani
thank you so much thagachari hojiki mi yamdamni na comment section na comment so dum yamde do comment so yamna sangna pabage thodo pusul leitre start to end howdigi loiba fawa tabi basini yamna tangai fadabas thank you so much thagachari tabiraga wari bo fajana tabiraga marak to horen comment section da mam ibiramo doradi yam noi jagani thank you ice com na sandok chari bathorom sigi makha ta english movie mathang mathang adum yeng ba phangbi gani ayuk pong mapan tarak pa matam na thamjari bathorom sigi inspector tayai amo khana repeat ice com da mileng ta ba phangbi gani loina na lepak irang lebadagi entertainment program sung ayuk ta thamamba sing ekhoina lokthok chaba aduga streaming oina lokthok chara kan tv channel gi de mak thamjaban matam gi matung ina da mak hablak pa dongam bo ijagi thank you so much theng ba fawdi yauberi ba pono mak taberi ba khone mak po khana na thagachari masigi da mata di matang sa streaming lotion ba yaba lok jor guys kom no makata ba do mak thorom sadok saki gani puno ma po khurum jari